Salut les amis, c'est Louis ici. Bienvenue sur Spoken French. On va travailler avec le verbe mettre. Mettre, les amis. Mettre in English means to put. So we're going to learn how to put things, and I'm going to be giving you the English translation, so don't you worry. We're just going to be conjugating the pronouns. So, shall we begin? Eh bien, je mets la table ce soir. Je mets la table ce soir. So, setting the table tonight. Je mets la table ce soir. Tu mets ton manteau, il fait froid. Ok, tu mets ton manteau, your coat. It is cold. Tu mets ton manteau, il fait froid. Il met la musique trop fort. Mais la musique here means plays the music trop fort. Too loud. For means strong, but in this case, since it is music, trop means too, for in this case, loud. Il met la musique trop fort. Il met la musique trop fort. Nous mettons nos idées ensemble. Nos idées. We make the liaison. Our ideas ensemble, like the assembly line. Ensemble. Nous mettons nos idées ensemble. Together. And we're working with the present. Le présent. Ils mettent leur téléphone à silencieux, en silencieux. Ils mettent leur téléphone en silencieux, on silent mode, right? But in French, you would only say en silencieux, on silent mode, right? Okay, very good. Let's do the next one. Let's do the future. All right, so for the future, the ending, it's the AI would sound eh. Je mettrai, je mettrai mes chaussures, my shoes, neuves demain. So the new shoes, right? Je mettrai mes chaussures neuves demain. So here the adjective neuve, it's after shoes, chaussure, but that's the way it is. Je mettrai mes chaussures neuves demain. I will wear. Mettre means I will wear because you're going to put on your new shoes tomorrow, right? Tu mettras ton chapeau au soleil. You'll put your hat on the sun. Tu mettras ton chapeau au soleil. You'll put your hat on in the sun, basically, right? Because you always wear a hat when there's a lot of sun, right? Tu mettras ton chapeau au soleil. Tu mettras ton chapeau au soleil. So you'll put it on in the sunshine, or when the sun is shining, right? Il mettra tout en ordre plus tard. Il mettra tout en ordre plus tard. He will put everything in order later, or he will fix everything later. Il mettra tout en ordre plus tard. Nous mettrons la table pour 10. We will set the table for 10. Nous mettrons la table pour 10.
Vous mettrez vos noms sur la liste. Vous mettrez, you will put vos noms, your names, sur la liste, on the list. Ils mettront les clés dans le tiroir, tiroir, the drawer, drawer. Ils mettront les clés dans le tiroir. Okay, let's see. So this is the future. And let's do it one more time without translation. Je mettrai mes chaussures nouveaux demain. Tu mettras ton chapeau au soleil. Il mettra tout en ordre plus tard. Nous mettrons la table pour 10. Vous mettez vos noms sur la liste. Ils mettront les clés dans le tiroir. All right, we're gonna do the passé composé. Passé composé, it's like the simple past in French. Numéro 1, j'ai mis. So you have to use the verb avoir in order to talk in the past in French. J'ai mis du temps à comprendre. I put time to understand. J'ai mis du temps à comprendre. Tu as mis les mains sur le livre. You put your hand on the book. Tu as mis la main sur le livre. Tu as mis la main sur le livre. You put your hand on the book. Il a mis tout son cœur dedans. Il a mis tout son cœur dedans. So in this case, dedans means into it, into something. Like he put all his heart into it. Il a mis tout son cœur dedans. Oh, il a mis tout son cœur dedans. Nous avons mis les valises dans la voiture. The suitcases into the car. Nous avons mis les valises dans la voiture. Vous avez mis trop de sol encore. All right, so trop means too much. The salt of salt. Too much salt. Encore, again. Vous avez mis. You could make the liaison here. Vous avez mis trop de sol encore. And the next one, ils ont mis la radio en marche. So, mis la radio en marche means turn on the radio or turn the radio on. Ils ont mis la radio, pardon. Ils ont mis la radio en marche. On va répéter. Ok, j'ai mis du temps à comprendre. J'ai mis du temps à comprendre. Tu as mis la main sur le livre. Tu as mis la main sur le livre. Il a mis tout son cœur dedans. Il a mis tout son cœur dedans. Nous avons mis les valises dans la voiture. Nous avons mis les valises, plural. Nous avons mis les valises dans la voiture. Vous avez mis trop de sol encore. Vous avez mis trop de sol encore. Ils ont mis la radio en marche. Ils ont mis la radio en marche.
Okay, let's do the next one. So the next one would be l'imparfait, the imperfect. All right, so keep in mind that the imperfect, it's used to talk about things that you used to do in the past. Not the case anymore. And the ending, AIS, you pronounce it eh, eh. Except in the plural, it's pronounced for nous, ion, and for vous, ie. So, je mettais, tu mettais, il mettait, nous mettions, vous mettiez, il mettait. Very, very simple, right? Okay. All right, let's practice. L'imparfait, imparfait, so imperfect tense. Je mettais souvent du miel dans le thé. So basically it means I often put in the past honey in my tea. Je mettais souvent du miel dans le thé. Je mettais, when someone says that, the ending, mettais, automatically has to put you back into the past, in an action that was in the past, no longer the case. Je mettais souvent du miel dans le thé. I often put honey in my tea. Tu mettais ton manteau, même l'été. You used to wear your coat even in summer. Tu mettais ton manteau, même l'été, even in summer. So, not the case anymore, right? I'm talking about the past. Okay, il mettait toujours la même chanson. He used to play always the same song. Alright, so maybe he liked that song a lot, right? He used to play it all the time. Like, welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Alrighty, let's keep going. Il mettait toujours la même chanson. Nous mettions, the ending, nous mettions les fleurs sur la table, on the table. Les fleurs sur la table, the flowers on the table. Vous mettiez du temps à venir. You took time to come, right? Vous mettez, in this case, you took. You took at that time, à l'époque, at that time. Vous mettez du temps à venir. Il mettait, you pronounce here, it sounds like Vous mettez des affiches partout. They were putting posters, posters everywhere. Des affiches. Alright, let's do it one more time. No translation this time. Je mettais souvent du miel dans le thé. Je mettais souvent du miel dans le thé. Tu mettais ton manteau même l'été. Tu mettais ton manteau même l'été. Il mettait toujours la même chanson. Il mettait toujours la même chanson. Nous mettions les fleurs sur la table. Nous mettions les fleurs sur la table. Vous mettiez du temps à venir. Vous mettiez du temps à venir. Il mettait des affiches partout. Il mettait des affiches partout. Alright, so we're going to be doing the subjunctive. Le subjunctive. Alright, so with the subjunctive we talk about what? We talk about uncertainty, emotions, desires, what you think it's necessary, right? Doubts. And so the subjunctive always ought to have que before the conjugation of the verb. So il faut que means it must, it's necessary. Il faut que, it must, it's necessary. Il faut que je mette mes lunettes. I must put on my
on my glasses. Otherwise, I'm not gonna see anything. Il faut que je mette mes lunettes. Il faut que je mette mes lunettes. Il faut que tu mettes ton alarme. Yeah? Your alarm. Otherwise, you're not gonna wake up, right? Especially if it's late. Il faut qu'il mette le bon ton. Okay, the right tone, right? Il faut qu'il mette le bon ton. So he must strike the right tone when either singing, playing the guitar. It has to be the right tone. Il faut qu'il mette le bon ton. Il faut que nous mettions, yes, the ending here it's ion and ie. Il faut que nous mettions nos efforts ensemble. Yeah, it is necessary that we put our efforts together. We must put our efforts together. Il faut que nous mettions nos efforts ensemble. Il faut que vous mettiez tout à jour. You must update everything. Il faut que vous mettiez tout à jour. Tout à jour. Il faut qu'il mette fin à ça. They must put an end to that. Il faut qu'il mette fin à ça. Alright, once more without translation. Il faut que je mette mes lunettes. Il faut que tu mettes ton alarme. Il faut qu'il mette le bon ton. Il faut que nous mettions nos efforts ensemble. Il faut que vous mettiez tout à jour. Il faut que vous mettiez tout à jour. Update. Tout à jour, update. Il faut qu'il mette fin à ça. And we're gonna do finally the conditional. This is a polite way or a possibility, right? So we're gonna do and the ending it's mettrai, je mettrai, tu mettrais, il mettrait, nous mettrions, vous mettriez, il mettrait. Je mettrais tout si j'étais sûr. I would put everything if I were sure. Like for example, if you're betting on something, I would put everything. Je mettrais tout si j'étais sûr. Était means would be sure. Je mettrais tout si j'étais sûr. Je mettrais tout si j'étais sûr. Tu mettrais ton nom sur la liste. Would you put your name on the list? Tu mettrais ton nom sur la liste. Il mettrait moins de sucre, peut-être. He would put less sugar, maybe. Il mettrait moins de sucre, peut-être. Nous mettrions plus de temps que prévu. We will put more time than foreseen or thought about. Nous mettrions plus de temps que prévu. Well, we'd put more time than planned, than foreseen. Nous mettrions plus de temps que prévu. Vous mettriez vos affaires en ordre. Would you put your things in order? Vous mettriez vos affaires en ordre. Il mettrait tout dans une boîte. They must put everything. They will put everything in a box. Il mettrait tout dans une boîte. Les amis, continuez à pratiquer. On se voit à la prochaine. Bonne chance.